Etentweni letibuhlungu lesentiwa kuJesu ngazutsi saba buhlungu kakhulu sento sekutsi atsi ete kubakubo, bakubo bangete bamemukela. Esikhundleni sekumemukela, bamtsatsa baze bayomphanyeka esiphambanweni. Kwangazuthi lilanga ngelilanga Jesu utsi ngikhumbule ngoba nami ngiyakukhumbula. Jesu usuke ete kuwe mawubona lilanga liphuma, ulibona lishona, uva tinyoni tikhala. Nkulunkulu usuke atsi ngikukhumbulile, ngite kuwe, nawe ngikhumbule. Nasi sinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela kukukhumbuta indzaba lengazi ukuthi uNkulunkulu wayinakisisa esiveni sakhe. LekuDeuteronomy sahluko 6 lo verse 12 uthi nicaphele kutsi ningamkhohlwa Simakadze. Ngicela ukucaphelisise sihlobo sami. Unake kutsi engabe ute yini timphawu tanangumkhuhlane wekukhohlwa Simakadze. Njalo eh siyati ukuthi kumbe nami nawe nje ungasho ukuthi ayi live lakho mfundisi ngazi ukuthi uba uba njengomkhuhlane hayi uyangihlasela eh awukangibambi ngiyaphunyula kepha ngithini kahle kahle ngithi Kukhona timphawu letikhombako kutsi e-e ngatsi sewuphetfwe ngumkhuhlane wekukhohlwa Simakadze. Timphawu tini? Encwadzini yeTihlabelelo 102 verse 2 kuya ku-4 litsi ungabufihli buso bakho kimi ngesikhatsi sekuhlupheka kwami, beka indlebe yakho kimi usheshe ungiphendvule. Njalo nje nangikhala kuwe. Verse 3 Emalanga ami endlula njengentfutfu, ematsambo ami ashise njengemlilo. Inhlitiyo yami ihashukile yabuna njengetjani, angisadli nekudla akusangeni, ngobe inhlitiyo yami imnyama. Ungafundza uze uyofika kuvesi 11. Mase ukhohlwe uNkulunkulu, kuba kunengi kutikhumbula wena. Eh lona uphike kubala bengizama nje ukugcizelela lamagama lamagama lathi kimi kwami kimi ami emathambo ami uphike kubala ngetintfo takhe uphike kubala ngaye Semncane Nkulunkulu la. Kungabe kusekucoceni semncane Nkulunkulu. Kuhle kwapelepele mase umfake kakhulu emshibeni. Lo mshibo awusevakali. Kwangazuthi lo mshibo sengilopelepele ngoba sengiwo lomningi kakhulu. Nala kulesihlabelelo Lo muntfu lo netinhlupheko netinkinga nemithandazo yakhe sekungupelepele, akasevakali Nkulunkulu. Ubona ngani kutsi Nkulunkulu ngazutsi sewukhohlwakele? Kungesikhatsi uticabanga kakhulu, utiva kakhulu, utibona kakhulu. Kungesikhatsi kumbe kuphela inyanga Ucabanga tidzingo netinhlupheko takho kakhulu. Ubala ibhajethi yakho igcwele wena kakhulu. Mawutfola le mali, eh mawutsi nje uyayibamba uyahola, ugijima netinkinga takho netinhlupheko takho. Ubona ngekutsi esikhatsini sakho Nkulunkulu akasekho kubhajethi yesikhatsi sakho, sekugcwele wena kakhulu. Watfola sikhatsi nje ubala tonkhe tintfo ngawe, saNkulunkulu asisekho. Nasemandleni akho kute nje longatsi ukusebente ngemandla akho ukhicitela Nkulunkulu. Nkulunkulu uyaticelela ungangikhohlwa ngoba utsi Nkulunkulu nguye lokukhokhile futsi nguye lotakufaka esephetselweni lesihle. Ngako-ke ungamkhohlwa Nkulunkulu wakho. Amen.